Ang Dholai hangkhorni Longtrai Valley bwkhasteni Solengrai Pisaipara SB school bwskangni bolongo khoroksano mangkwthwi kwlaijak mankha. Thwinaini mung Dhananjay Debbarma, buphani mung Shambhu Debbarma, pathika Solengrai thanani bising. Koktwmani bisingtwi sai mankha, koktwi sal 9 PM rogo takhuk Dhananjay Debbarma nokni ongkhor thangmani, phiyaba nogo tei kiphil phailiya takhuk Dhananjay Debbarma. Tangsal dipor jorao kamini lukurok bolongo mangkwthwi kwlaijak nugwi Solengta thanano khobor rohorkha. Police phai dead body no postmortem ni bagwi Solengta sub division saknai nogo rohorkha. Koktwmani bisingtwi sai mankha. Taibo sai mankha koktwmani bising, takhuk Dhananjay Debbarma sal kwdwkma jora wngwi drugs manwi hamya bai kwlwkjak hinwi. Koktwma thumnairok Solengta thanani SI Swapan Das no kok swngna naikhe mungsa kok sana nailiya Solengta thanani police SI Swapan Das. Bureau Report, Chini Koktwma. Jimmy Debbarma. Hwnkhe je tini bolongo lang mangkwthwi se kwlaijak manmani. Mane khe ani, bo khe nini tamo khlai? Ani husband no ta, mane kaisa ekho chwng. Bo ano twi phaimani kaisa ekho. Koi mas wngkha nini? Emni bo wngkha 2 bosor kakha. Kaisa ekho ang pori tongkho hwnkhe taklai nan college paio. Hwnkhe nini chwla no tini nwng tamo hai khe nugwi kha? Ani chwla no thangwi, o jaga thangwi buphang tola o kwlaijak nugwi o bwkha. Hwnkhe nini chwla khe buphuru nok nongkhor? Miya phungo. Koita digi rogo nok nongkhor? 9ta digi o. 9ta digi. Mai si chaya kho bo. Mane bachang hwnkhe no bo lama rok beraio ta. Sorry, aram nai wng jago hinwi. Atwi hinwi beraina hinwi ongkhor thangmani le sok paiya. Hwnkhe bono phone rok khainai ya? Bini phone kwrwi, phone twiya bo. Hwnkhe tini khe norok tamo khobor mankha tini? Tini hinkhe chwng hothat sa diboro kaisa kakini bwsla mwnai tongmani, bo khwna khwna ta khwna o hwnwi phone khai rw ano. Kaisa Pisari Para school kono khoroksa borokni last month phone keno bwkha ekdom kirikha, bo dang khwna, bo dang khwna, hinkhe aphano borok teisa thangkha kheno kaham khe nai, aphano nugwi ano sa rwkha ani bono hinwi. Nwng thangwi wngkha nini chwla no nugwi phuru nwng sini mankha da obo ani chwla? Hwnkhe aphuru police rok phaijak da? Police rok borok kwbangma kuthumjak thang nugwi, ang thang nugwi phuru. Police rok kwbangma kuthumjak hinwi bui sapaiya khwnwi no chwng thangwi naio. Hwnkhe nini chwla je tini je mangkwthwi kwlaijak manmani, obo tamo sak sak thwimani da, tamo bui da bwtharwi omo hai khe bolongo khiklai toni khana, nwng tamo hinwi uansugo bo? Ang khe uansugo bui no khai aro bolong rok phano khitai rikha na sak sak hwnkhe to bo kunu dino asa hachalo thang thwiglak, tamo hwnkhe nogo bo chwng kunu walai sulai bo kwrwi kunu bo kwrwi kaham ma khe se tongmani. Ang bolong rogo se kwlaijak mano hwnkhe bo juta kai thangmani bini yathego juta bo kwrwi juta rok nukya. Bono simi se kwlaijak nugo. Hwnkhe tabuk khe nini chwla bo jaga tabuk? Tabuk hwnkhe bono postmortem khaina bagwi hospital o narwkjak. Bo hospital o? O Soilengta hospital o. Hwnkhe sabo sabo thangwi sokya je jaga spot o? Jotono chini nokni family borok to jotono sogwi kha, tei bui rok bo tongo ta. Chini sinimung khe ang khe Shambhu Debbarma Moinama para. Para Moinama para chini ang khe Doila para. Bo thana ni bising kwlai? Thana kwlai Soilengta. Soilengta thana. Thana bising na? Soilengta. Nini chwrai tamo mani tini boro nini chwrai no kwlaijak mankha nini khna mani? Tamo Ani chwrai miya kaham kwrwng nokni nogo thangmani. Hwnkhe miya prai saringni sanja 4ta somoi nongkhormani, hwnkhe tini bolong bising kwthwi mano, segun bagano school kaisa tongo. O school ni bumung hwnkhe Pisaripara school. Hwnkhe amoni uklo segun bagan, oro o tini kwthwi mano, tang kaham kwrwng thangmani no. Amo tabuk chwng ang kwthwi nijor puisa bai ang tubui tubukha, auto reserve khaiwi. Hwnkhe postmortem khaina bagwi borok rang sano. Ang nijor rang ri ma tubu tabuk. Nono postmortem khainani bagwi rang sabo san? Abo mani borok police rok sabo borok mani chini sorkar theke borok beton teton maiya. jera postmortem khainai bono alada rang ma rwo. Ahini santa. Rang sano puila 3000 samani, o 4000 rang sano. 3500 phano ma rwnai. Iya hini sakha. Ang bo siya khe, siya khe ba tai tang hini ba. Ang bo gosi rijak. Hingke tabuk khe nini cherai ta khe bo jaga? Tabuk khe last nogo. Je mang kwtwi tabuk last. Last nogo ta jengkha. Kwthwi nogo ta. Abo bo hospital o? Hingke chini Solengta. Solengta hospital. Hingke je jaga spot o thangwi police rok thangwi naikha da? Naikha. Mane borok chwng thaisini swkang se borok oro kwbang mang tongkha. To koita digi wngkha na gothona bo? Koita digi gothona bo wngkha na tab sarikni, sarik mani phungni bongsa dipo jorani gothona obo. Kwthwi je manwi chwng mani khobor rohormani. Hingke puila khe sabo nukha? Nuknai rok oro parani chwrai rok chini marketing no phone khai rw. Chini bwrwi mano ta. Hingke phone khai khe hingke au au kaplaio. Hai tam kapsa hingke kwthwi se sabjak thwikha kwthwi manwi tongkha phu. Hingke borok sotikari thangwi nailaikha hingke ani chwrai rok kwthwi. Dhananjay Debbarma. Hingke bini umor khe bwswkma boyos? Omo wngano 25 plus 26 rok wngnai. Hingke bo kaijak da? Mani bihirok tongo, kaijakya kok, bihirok phaijak phaijak khoini. Hingke nini chwrai thwima.